Тарих биттәрең һинең алтын. Халҡымдың бөгөн ялмай ялҡын. Ғәҙеллек тип сыҡты атайым. Һаҡланы ерен, телен, халҡын. Әйләнә донъябыҙ, әйләнә. Аллаһ ҡына барыһын белә. Ишетегеҙ халыҡтың һүҙен, ишетегеҙ илемдең зарын. Тағы ниҙәр күрерһең, халҡым, ғәзиз халҡым. Үҙәккә үтә көслө һағыш, үтә ялҡын. Тағы ниҙәр күрерһең, халҡым, ғәзиз халҡым. Изге булһын һәр атҡан таңың. Тарих биттәрең һинең алтын. Тағы ниҙәр күрер атайым. Балаларым тиеп йәшәй ул. Намаҙ һатмай ғәҙел атлай ул. Әйләнә донъябыҙ, әйләнә. Аллаһ ҡына барыһын белә. Ишетегеҙ халыҡтың һүҙен, ишетегеҙ илемдең зарын. Тағы ниҙәр күрерһең, халҡым, ғәзиз халҡым. Үҙәккә үтә көслө һағыш, үтә ялҡын. Тағы ниҙәр күрерһең, халҡым, ғәзиз халҡым. Изге булһын һәр атҡан таңың. Меңләгән халыҡ йыйылды атайымды яҡларға. Яҡлап ҡалып булманы шул, күптәр инде зинданда. Атайымды ебәрегеҙ, ул быңа ла юҡ түгел. Ҡуштау ирәмлек тауҙары, ер аҫты байлыҡтарын, тәрән һыуҙар йылғаларын халҡы менән яҡланы. Бер кемде лә рәнйетмәне, бер кемде лә ҡыуманы. Башлыҡ ҡурҡа үҙ халҡынан, атайым минең көслө. Урындарын алмаштырһаҡ, дөрөҫлөк булыр төҫлө. Тағы ниҙәр күрерһең, халҡым, ғәзиз халҡым. Үҙәккә үтә көслө һағыш, үтә ялҡын. Тағы ниҙәр күрерһең, халҡым, ғәзиз халҡым. Изге булһын һәр атҡан таң.